Hello, hnub no kuv yuav qhia nej siv ob yam tshuaj no. Nej ntau ntau leej ntau tus nug kuv txog hais tias nej siv cov no nej yuav siv li cas no yom. So I'm gonna explain a little bit. Kuv hais kuag lus Hmoob kuag lus Meskas na, okay? So txhob xav cas. Tus no yog ib tug ntoo, tus no lawv muab hu ua tus Santo Palo no, tus no mas nws yog ib tug ntoo. Tus ntoo no nws tsw tsw qab heev li, nws tsw hob hob na. Tus ntoo no, tus ntoo no yog hais tias nej siv tus ntoo no ne ces nws yuav tsum tau yog from ib tug ntoo txwj ntoo laug los yog tus ntoo nws nyob nws laus laus lawm nws tuag na, nws tuag nws naturally, es nws qhuav tag lawm no ces nej mus txiav los yog lawv mus txiav los es lawv muab zeb ua qhuav no ces nej siv no ces nws thiaj li leej thiab nws thiaj li zoo. Ho yog tias cov lawv mus tub sab es nyiag muab txiav nyoos nyoos lawv zeb qhuav qhuav lawv mam li coj tuaj muag xwb no ces nws tsis work zoo npaum li nws tus ntoo txwj ntoo laug no na, okay. Ces tus ntoo no mas yav qab teb thiaj li muaj xwb, yav qab teb South America xwb, okay. Peb teb chaws Amelikas no tsis muaj. Tus no yog tuaj yav qab teb tuaj xwb, tus ntoo no mas nws hob heev. Tus ntoo no yog hais tias nej siv no ces kuv nyiam siv tus no. Tus no nyob nyob tej thaum kuv muaj qhov tej qho ib qho sense ua tau rau kuv muaj ntsis rhiab los yog kuv muaj ntsis ntshai na, no ces kuv muab tus no nws hlawv na. Tus no mas nej hlawv nws no ces nej muab hlawv, tus no kuv twb muab siv ntev lawm, tus no ib nyuag tuab zog. Nej muab nws hlawv na ces nej hlawv kom nws, nej txhob hlawv kom nws kub hnyiab, kub hnyiab cig cuag tsi, nej hlawv no ces nej hlawv kom nws cig zoo nkaus tus luam yeeb na yom. Nej muab nws hlawv li no, nej muab nws hlawv li no na, ces kom nws nyob ncho pa, rau qhov nej yuav nws qhov nyob ncho pa no xwb na, okay. Tus no mas nws tshem tej yam negative, tej yam tsis zoo, tej yam ua tau koj txias txias siab na, ces nws tshem ces nws ua tau rau kom koj lub tsev rov qab sov tuaj na, okay. Koj yuav qhov nyob ncho pa li no xwb na. Ces ncho pa li no ib yam li yog tias yus mus tom tsev txias los yus mus qhov twg los los tom hoo mov los na es koj feel zoo li hais tias koj pheej rhiab rhiab ib ce los yog koj pheej tsis tshua tau luag na, no ces koj muab tus no nws hlawv li no ces nws ncho pa ces koj muab nws cheb koj na. Ces koj ua ntej koj yuav pw cov neeg tsog tsuam tsuam thiab na yom, ua ntej koj yuav pw ces koj lub qhov muag yeej lais lais los yog koj yeej feel hais tias mus yuav muaj tej yam tsis zoo lawm no ces koj muab nws hlawv, tus no hlawv no na, ces koj muab tso ncho pa ncig koj ib hoob txaj xwb ces koj yeej tsaug zog, tsaug zog tau tau li na, okay. Tus no mas nws tshem qhov phem xwb, nws tsis tshem qhov zoo. Tus no mas nws ua, nws draw qhov positive energy los rau hauv dab tsi ne, yus lub tsev thiab ncig yus xwb na, okay. Ces yog qhov twg muaj tej yam koj muaj ntsis rhiab los koj tsis tshua tau luag no na, ces koj muab tus no coj los siv. Tus no tsis hais tias cov niag, ib yam li cov neeg mas lawv mus church tej no yom, ces lawv pheej ntshai ntshai tias ua tej neeg yog ua dab xwb, tiam sis nws tsis yog, cov no mas nws yog mus church los siv tau, ho cov coj dab coj qhua los yeej siv tau tib si li no, okay. So koj muab nws ncho pa li no zoo nkaus tus luam yeeb no xwb no ces nws tsw tsw qab, nws tsis tsw phem na, okay. Tus ntoo no yog ib tug ntoo tsw tsw qab. Koj muab tso rau hauv koj lub lus fais na, es koj muab ob peb tug tso rau koj lub fais nrog koj ua luag na, ces tej thaum twg yus tsav lus fais, yus ib leeg tsav lus fais tsaus tsaus ntuj los xwb los yus ho tau luag, rau qhov tias tus no mas nws ib nyuag sov tuaj thiab koj qhib hij xwb na, mas koj lub lus fais tsw thoob plaws li na, okay, tus ntoo no na. Tus ntoo no kuj yog ib tug zoo coj nrog yus mus ua luag, yog koj yog cov neeg mus camping thiab mus camping los mus hunting tej ntawd na, ces nws yog ib tug zoo nqa thiab yom. So tus no ces koj siv li no na, okay, ces koj li no xwb. Ces tus no ces kuv muab nws rov qab coj los tso rau no rau qhov kuv show nej xwb thiab. Ib pliag no kuv tseem muab hlawv thiab. Ho muaj ib tug liab tus no no ces no lawv muab tus white sage no na, tus no tsis yog peb cov sage tes tom tab laj peb yuav coj los ci, coj los ci nrog turkey noj los yog ua for cooking na. Tus no mas nws yog ib tug broadleaf white sage, tus no nyob yav qab teb California muaj ntau ntau heev li. Lawv muab qhawv ib pob ib pob li no yom, for kuv no ces ib pob ib pob no hlawv no ces koj hlawv no ces koj muab nws lub, Koj tuav li no ces koj muab nws lub ntsis coj los hlawv kiag li no na. Hlawv kiag li no na yom, ces kom nws cig cig na. Cov no mas nws muaj muaj roj heev na, ib yam li tus ntoo puas tas los nws yeej muaj roj thiab. Nws muaj roj heev ces koj muab nws hlawv ces kom nws kub hnyiab thiab ncho pa lug li no na. No ces lawv mas Meskas mas lawv nyiam nyiam siv lub niag qwj no es lawv muab ua tau zoo li no ces lawv muab tso rau lub qwj no, ces lawv hlawv ces lawv muab tso rau no kom nws ncho pa puv pes nkaus. Tus no mas nws tsw tsw heev li na, tus no mas nws tsw tsw qab heev li thiab. Yog hais tias muaj ntsis tsw tsw xav thiab los mas tam sim mas nws tsw qab heev yom. Kuv no ces nws loj zog lawm na ces kuv pheej muab nws tev, kuv muab nws tev, kuv muab nws rho los ces kuv hlawv ib tug ib tug no xwb. Lawv muaj cov me me thiab tab sis mas cov ib pob ib pob loj loj no ces nws muaj more thiab nws hlawv tau ib nyuag ntev zog. Kuv mas kuv nyiam hlawv ces ua ib qho me me ais no xwb, kuv hlawv ib qho me me no xwb yom. Ces koj hlawv cig cig li no xwb na. Ok. Ces tus white sage no, tus sage no mas lawv muab raus, lawv muab raus na, ces lawv, koj muab koj ntse, nws ncho pa no xwb, ces lawv ua ces lawv muab nws tso rau hauv lub nyuag no, tso no, ces kom nws ncho pa thoob plaws lub tsev na yom. Ces tus white sage, tus white sage no yog kuv qhia me ntsis os. Tus lawv muaj cov pob dawb dawb xwb tab sis kuv cov no, cov no ne ces yog cov lawv muab cov dragon's blood coj los raus rau lawm na, muab nws raus rau lawm es nws liab na. Ces cov dragon's blood no ces nws yog from tsob ntoo hu ua tsob draco tree, lawv muab nws cov resin ntawd coj los ua tau cov txab liab liab no ces lawv muab rau ces tus no mas, cov dragon's blood no nws yog ib tug ntoo cov txab zoo zoo tshuaj heev na. Nws zoo zoo tshuaj no ntau yam li, nws kuj zoo ua ib tug ntxiv rau tus no ces nws ua tau tus no more powerful no lawv hais na. Ces tus no mas nws zoo dua tus nws dawb tag nrho xwb no na. Ces kuv pheej muab nws coj los siv hlawv no tab sis nws tuab tuab ces tej thaum ces kuv muab nws txiav ces kuv muab nws cais kom tau ntau ntau no kuv siv. Cov no los kuv kuj siv xawv rau kuv cov me nyuam hnab liab liab thiab na, ok. Tus no no ces kuv hais rau nej os, nws siv txawv tus pas no, ok. Tus no mas nws tshem negative xwb, nws tsis tshem positive. Ho tus no mas nws tshem 100 yam tag nrho li na, ok. Ces lam piv tias yog koj lub vaj lub tsev na nws muaj tej yam tsis zoo no los mas yog hais tias muaj dab muaj ntxoog muaj tej yam tsis zoo no ces, los yog hoob twg phov phov los yog muaj tej yam tsis zoo no ces koj muab kiag cov no na coj los txiav, koj muab nws txiav koj ua kom tau nws ua ib nyuam tais los ib nyuam npaum loj loj no na. Ces koj muab nws hlawv kiag ces kom nws ncho pa lug xwb na. Ces tab sis koj muab tso rau tej lub me nyuam tais los yog tej qho koj paub tias yuav ua tsev kub hnyiab na, ok. Tsis yog kuv hais li nej mus ua tsev kub hnyiab os. Nej muab tev zoo zoo ces nej muab ua kom hlawv ncho pa lug na. Ces nej muab tso rau hauv ces nej ua kom lub tsev nws yeej ncho pa lug li es kom txhob pom tsaus nti, koj muab kaw nkaus qhov rooj rau na. Ces koj mus koj lawm ces what it does is that tus no na nws tshem 100 yam tsis zoo li na, ok, ces nyob ntsiag to li os. Mas tsis hais tias nws yuav last forever, yog koj yeej tau ib ob hlis koj tau ua ib zaug li ntawd thiab, tab sis mas nws yog ib yam nws clean tag nrho na, nws tshem tag nrho cov positive cov negative los nws muab tshem tag nrho li na, ok. Yus cov niam txiv muaj, yus cov niam txiv yog li yus pheej mus nquag sib cav sib ceg na, es tej ntawd na no ces koj feel hais tias koj lub muaj dab tsi cov cov nyom rau hauv yus lub neej los ua rau yus nyuaj siab yus ntxhov siab no ces ob tug no koj muab nws hlawv rau ces nws pab tshem cov negative ntawd mus, es kom yus tej niam txiv txhob muaj sib ceg, tej vaj tej tsev nws tsis tshua zoo los yog koj mus qhov twg los es koj paub tias tsis zoo me nyuam quaj quaj hmo ntuj mus rau tej yam koj ceeb koj ntshai ntawd no ces koj muab tus no coj los hlawv tag xwb ces koj yeej feel kiag hais tias nws cia li sov so tuaj ho zoo li koj lub vaj lub tsev nws cia li sov tuaj ho koj tsis muaj qhov txias txias rhiab rhiab ntshai ntawd los na, ok. Mas ob tug tshuaj no kuj nws yeej zoo kawg nkaus li na, nws zoo npaum li peb cov Hmoob cov hnab, cov me nyuam hnab xis triangle peb siv siv ntawd na. Cov nyuag me nyuam triangle bag no mas kuv nyiam nyiam xaws lawm thiab yom. Nws zoo npaum li cov no, nws tseem zoo tshaj cov no thiab na, ok. Nws tseem muaj ceem thiab nws ab sai tshaj cov no. Ces peb Hmoob siv cov no peb muab haws muab cov hws los khi ntawd coj los rau, coj los sib xyaw tau cov no rau, tab sis kuv cov no mas kuv tso over 13 yam tso rau hauv. Tab sis cov no na yog tias li kuv hais, nej cov niam txiv sib cav sib ceg, yus tej me tub me nyuam sib cav sib ceg, muaj tej yam ua tau yus tsis tshua kaj siab no ces koj muab nws hlawv tas xwb ces nws yeej really work, nws clear qhov negative energy no na es kom everything nyob stable, yus thiaj li tsis muaj qhov sib sib tshom los yog ua rau qhov chim chim siab no na. So kuv tham me ntsis txog ob tug tshuaj no rau nej xwb, nej lam saib. Cov no ces nws yeej really good to muab keep, muab nyob rau hauv vaj hauv tsev, yus tsis paub tias thaum twg yus yuav siv na yus thiaj li muaj. Kuv mas kuv yeej always muaj nyob rau hauv kuv lub file los kuv muaj. Thaum twg kuv mus travel na, no ces kuv yog ib tug neeg tas tas caum rau kuv travel no ces kuv tsis tshua tau luag ces kuv yeej nqa kiag ib pob li cov no, kuv nqa kiag ib pob li plaub tsib tug rau, ces kuv nqa hauv kuv lub hnab ces kuv yeej nqa li ib tug no mus rau ob tug, ces kuv muab ntsaws rau hauv kuv lub luggage. Kuv mus txog tom kuv qhov destination los kuv qhov chaw ces kuv muab nws thau coj los tso rau kuv lub tog nyoos ib sab, ces nws yeej tsw thoob plaws hoob ntawd li na, ok. Ces nws ua tau rau kuv tau luag rau qhov tias kuv yog ib tug neeg kuv travel a lot, ces kuv thiab kuv pog tsav los fais a lot, tsaus ntuj los kuv yeej tsav los fais mus lawm, ntuj tsis tau kaj los kuv twb mus ua hauj lwm lawm na, ces kuv tsis tshua tau luag ces kuv yeej nqa cov no nrog kuv tas mus li. Ces nws really ua rau kuv lub fais nws tsw tsw qab thiab cov no ces nws yeej nyob rau hauv tas mus li. Kuv share qhov information no rau nej hais tias nej siv ces nej siv li cas, ok. Thank you for watching all.